A hmasa takin Rengchonghoi Media thlirtuhai popo in rengin kan lo lawm lut cheu. Coffee with Lady Gigi a hun hmasa taka dingin ei Hmar hnama, a bikin Hmar hnam ta dinga ro hlu em em Hlakungpui vawizan hin inpawlpuina ei nei ding a ni a. Ama hi hla tam tak el lo phuok ta a ni a. Love song, gospel, hnam hla chenin lo phuok ta a ni a. Vawizan hin ka bula an ṭhung a. Chibai le, Jason. Chibai le. I phur ta am? Ka phur ta khawp el a, ka phur. Jason tiin ka ko tawp el ding che ni. A poi naw. Ei zuk ṭan mawl mawl el inla maw. I piengna, i seilienna, annawleh family member iengzam in um ti hai kha a hmasa takin mi hril pek la, chu zoa chun hma tieng ei fe pei ding a ni aw. A hmasa takin ka piengna hi a hre lo tam tak um an ta, Puonpi khuo a ni a. So, inkhat, tlangram fe chun hre ngei ta, tlangpuiin Tuilaphai Kawllai saw a ni a. Tuilaphai saw, aw, saw Kawllai saw a ni a. Amiruokchu 1997, 8 Thado le Paite buoi khan. Keini kan khuo kha, Puonpi khuo kha, saw lai Thado khuo laia Hmar khuo um sun a ni lei khan, keiin khawmuol ka la hriet naw a chu. Ei chawi ei khan lo ṭhuoi dawk a. Chu dungzui chun a ṭhen chu hi refugee anga lo um kan ni chu. Chuleiin chun a ṭhen Saikot an um a, Tuibunga dam an um a, chun saw tieng inkhat, Kangpokpi district-a dam an um a. Chu chu ka piengna le ka hi tieng panga tuin a Churachandpur ka lo hung dan a ni a. Kan sungkuo tak hi a bik takin, tu tak hin chu ka nu le chau um kan ni a. Ka pa hin 2002 khan a mi lo thisan ta ti lei ti a maw naw zong loin. Kha lei khan tu ka pa'n a mi thisan sawn tawh khan kei chau hi naumal ka ni a. Chuleiin ka nu hin a mi ṭun tawp a. Chuleiin ka nu le tu hin kan pahniin Muolvaiphei-a kan khawsa mek a nih. Aw, a ni ngei chu ti. A lo sawt ve ta maw i pain a boral? A sawt ta aw. Chu naumal unau pui nei lo tina ni maw? Ka nei naw aw, ka khat ka nih. Chu ti. I voi hi, YouTube-a hai ei lo en hlak che a. I hla phuok hai dam mi lungril a tawk em em a. Chun, hienga eini chun chu YouTube ei hang en chun, ieng ang mi, ieng ang insunga khawsa an ni ti hai kha iengkhawm ei hriet naw, eini ei hmu po chu a YouTube-a mi in hla sak hai dam annawleh in hla phuok hai dam khang kha a ni el a. Tu chun i zuk hril a, lawm a um khawp el a. An le, tu hin Muolvaiphei-a maw in umna kha? Muolvaiphei-a. A ni ngei chu ti. I pain a boral san ta i ni a, i insunga mawphurna insang tak nei i ni ding a ni a. I nu khatin a enkawl seilien che a ni leiin, iengtin am, fak hai dam i zawng annawleh lekha hai dam i la inchuk zawm am annawleh, iengtin am i insung i enkawl, i mawphurna hi rit hle dingin ka ring a, chu lai chu mi zuk hril pek thei ding. A background lo hril se met ka ta maw. Lekha hi Pathien zarin hi mi inchuk ang kan chuk naw a chu. Ka nu mi lo chawmna zar le ka nuin a mi lo enkawlna zar chau ka ti ngam a. Chun kei hi naumal ei lo ni bakah ka nu khawm hi hmeithai a hienga mi lo enkawl a ni leiin. Class 8 ka ni inthokin cement labour-a ka fe ṭan a ni chu. Ka naupang te ka la ni chu. Chu lai tak chu la zuk pawt chan ka che aw. I pa a thi khan kum iengzam i ni? Ka pa thi hin maw, kum ka ti tawh rawh, kum 5 vel bak ka la ni naw ding, kum 5 kum 6 phat lem lem ka ni ding. I nu chu inpak a um hle a ni le, sunzawm ro le. Awle. Chu chu class 8 ka ni vel a tawk khan hi labour tin la, a bik takin eini khang lai khan summer holiday le winter holiday nei a. Kha pha pha le mistiri hai ka zui hlak a nih, khang lai khan hlaw khawm tlawm te te chaw lo ni, amiruokchu khan ka thaw pei a. Class 11 le 12 ka thaw khan, class 11 le 12 kha Rengkai Government ka kai a. Amiruokchu a regular naw pawl tak khawm chu ka ni el thei nih. Khang khan, a chang le higher secondary kai lo tawpin sin ka thaw chang tam a tam a ni chu. San chu ka nu khawm mi upa ti hung pan ve ta kha lei khan ka tuition fee um naw a chu lekhabu man a ngai a. Chun thil dang dang hi admission fee a thil dang dang hung ngai ta lei hin mani a intodel ve kha ngai si a. Chun thaw khat puitling ve ei hung ni ta, tlangval a ngai ei ni ve ta lei khan. Iengkima 100% mani nuhai kuoma van depend dan um ta chuong lo ni chu. Khang khan Pathienin a mi ṭhuoi a khan hma ka hung lak pei, hma ka hung lak pei a tiin ka ti. Chun BA hi Churachandpur College-in ka zo a 2018 khan. Chun BA ka kai sung lem hi chu BA hi voi thum vel ka kai dim college-a maw. Khang vel kha ni, a tam lem chu sinthawna hun ka hmang a ni chu. Amiruokchu lekhabu kan chawk a, ina ka tiem a. Kha lai khan 2018 khan Pathien mi ṭhuoina zarin ting ka tih. BA kha ka lo graduate a. Hringnun hi chu, hi a awlsam tu lai taka ei ṭawng ang takin a soft naw a nih. Kha, kei ka ta ding khan chu maw. Chu po chun ka dawn theina tawk ni raw se. I nu inpak a um tak zet a. Tun mi ṭhen tam tak chu nu le pa in an kei seilien nau tam tak el an um laia, nang chu i nu khatin, i nu nau a mal nei sun i ni a, i nu khawm in a hmangai hle che ring a um a, i pa in a boral san hnung che a, i nu in rinum harsatna, nang a enkawl dinga rinum a harsatna a tuok dinghai po po chu ka zuk hriet thiempui taluo che a. Chuong lai zing chun, i nu hin, i nu a ei fe lak lo lai maw, i nu hin iem a thaw deu tak nangma enkawlna ding che in, tun kum 5 a inthoka a hung enkawl ṭan che a nia, i pa boral hnungin maw, kha taka khan i nu fak zawngna hi ieng ang am a na ti khai khawm mi zuk hril pek rawh aw. Aw, ka nu hin puon a khawng hlak a maw. Chun a chang le hi hun dam kan nen hun tin la hi, tuta a season a ei ching hlak thlai hai maw. Chang le khan kan thaw khawp a. Ama puon khawnga mi chawm deu tak hi chu a nih ka nu. Puon khawng maw. A ni ngei, i nu chu inpak a um tak zet. Tuta i nu ngirhmuna inthok khawm chun zuk hriet theiin a um a. Mihriem hi lungngai ding ei ni naw a, Pathien neituhai ei ni a. Tu khawm chun puon khawng ringawt khawma nauhai enkawl seilien thei ei tum ru phawt a ni chun ti chu i nu a inthokin an lang tak zet a nih. Lawm a um taluo. An le, thu dang dei hung indawn lang che. Tu hin nang zugali a dam inhlaw a maw? A ṭulna na i fe ding a nih ti chu hrietin a um a. Chu hla hi i hau ta bawk si chun YouTube channel-a hla vaw iengzam a nih i lo up an ta. Hi taka hin track siem man, tulai lem chu track siem man hi a tam a nih. A thlawnin mi hin an mi thaw pek ta naw ding a nih. Chu chu track siem man a hung ni a. Chu a music video ei hung dit nawk. Model kha thlawn ila va hmang khawm kha hung harsa ngat a. I ruol ṭhahaiin a thlawnin an thaw pek che chun thu khat ni ta. An le, a model chu thu khat lo ni sien, video siem man hai kha, shooting thaw man hai kha hung ni nawk a ta. Chu a hla thluk i siem hai, nangin i siem hai po po kha chu nangma tieng panga ni a, sengna ding chu um bek chuong naw a ta. Amiruokchu track siem man hai hieng hin in to del zo am, insung tieng enkawl ngai zing bawk. Kha lai khan ieng iem harsatna i tuok ti hai dam kha mi hril pek la lawm um hle a tih. Harsatna hi ka ti hlak a, kei ka mihriem lo ngaituo dan chauha chun hieng anga music tieng panga thaw hi kei ka neka pasi hi an um dim aw ti ngaituona ka nei hlak a ni chu. Ei ve khat thaw ding ni leiin ka phur a ni chu. Khan mi dang dangin an mi ṭhangpui a. A recording man ding kha chu ka nei el a nih. Amiruokchu hla pahnina hung ni ta a, ka buoi ṭan an ta chu. A ni, amiruokchu first priority in Pathien chu ei siem hmasa tak a ni lai zingin. Vawisun chen hin lawmthu hril thei lo, lawmthu hril lo thei lo ka nei a. Vawisun chena hienga ka tlung phakna chen khawm hi Lalpa mi ṭhuoina chu first a nih ka ti ang deu khan Lalehlim zar hi ni ka ti lo thei lo ka ti a. Lalehlim hin, Lalehlim Zote tuta LJ Records hin a mi hmangai khawp el a, aw. Ama hin a unau piengpui anga an mi en ve ni chu. An mi hmangai dan chu la zuk hril sei lo lo lang. Iemani Buffalo-a ka fe dam hin ka bu ding chen an ina khan an mi sung pek tawp a ni chu. Chuong tawpa an mi hmangai ni chu. Chun, ama chun chu chu pawisa ka i pek khawm hi a nuom ngai naw ni chu. Amiruokchu eini ta dingin, eini chu kei ka mizie chu, ṭhen tam tak mihriem ta mi inphalam mi, mi inthlahrung mi ni leiin. Pawisa iemani tlawma zawng bek pek naw khan chu kei ka tan thil inhawi ni ngai lo ni chu. Amiruokchu ama khawmin ka nei ang kha chu a mi pawm pek a, iengkhawm a mi phut ngai naw ni chu. Khang tawk khang khan, bul ka ṭan inthoka vawisun chenin tieng ka tih. Hieng anga music tieng panga hieng ka siem theina koi le mi ang chun ka phak insang ka ti naw a chu. Hi, ni danga ka ngirhmun le tuta ka ngirhmun ka en hin hieng chen ka phak theina hi Lalehlim zar a ni khawm ka ti ngam a. Chun a bik takin music le recording ka hung zo ta, music video a hung bak a. A hriet seng tho angin, video camera hi a ngai ni chu maw. Chun eini a bik takin love song hai, love song a tlangpui ni tho ni leiin, ni khata zo el tho ni, zo el thei ni lo, ni khat ni hni a ni thum dam a ngai ni chu. Hmun dang dang ka lo hril ta a. Ka lawmthu ka la hril bat thei lo chu ka ruolpa, ZT Sawtse. Ama hin iengkima hla video ka siem phut hlima inthawkin, a hmasa ka mi kha Jonathan mi siem pek a, kha ti lo kha ama kut suok vawng a la ni chu. Ama lem chun a ruol kan ni lai zingin a mi hmangai bek bek a nih. Kha lei khan ama kuoma khawm hin lawmthu ka hril a. A san chu annihai mi ṭhangpuina zara hi vawisun hin hi chen tlung thei ka nih ti kan hriet a. Nga van ti chapona ding, van ti thi theina ding khawm kei chu iengkhawm ka nei nawh. Mi mi ṭhangpuina zar liu liu a hi chen tlung thei ka ni leiin. A hla chu ka lo phuok a, iemani ka lo sak a, kha chu thu khat a ni a. Amiruokchu kha thil ṭul po po a mi thaw pektuhai lei hin, a bik takin Lalneihlim Zote le ZT Sawtse chunga hin lawmthu ka hril. Chu chu ka la zuk hril si dut a nih. Ruol ṭha nei man a um maw? A um khawp el. Pathienin i chin te a inthawkin a ṭhuoi che a. I talent ropui em em el. Miin, mi nazawngin hieng hla phuok hai hi an thaw thei naw, an lo sak thei khawma nang chu Pathienin ruol ṭha tak a pek che a, a sak khawm i thaw thei a, a phuok khawm i thaw thei a. Hi lei hin Pathienin i talent hi chawisang a nuom a. Pathienin maw mihriem chawisanga i nuomhai chu retheinahai hi a thlir ngai naw a. Chu nek chun ei nina ang angin ruol dam a mi pek a, khang khan mi enkawl dan a thiem taluo, i dangchar tang a ti hi coffee khawm ei nei a. Dawn pei rawh. Vawizan hin kan lo phur em em a, nang le hung thei dinga kan um hi. Kei khawm ka thei tawpin ka hung inchei a. Tlangval hmel ṭha tak hmaa inlang ding ka ni lei. Kei khawm kha lai chu ka la hril nuom met um dan chu. Ei inbiek a inthawk khan ka phur ve a nih. Dik char chun sin thaw kan lawi a, chun kan hi naute doctor panpui ngai in tia ka panpui nawk a, ka in ka tlung charin ka awl hman nawh. Ka pu hi zunthlum nei ni a. Kha lei hin a damdawi hi zawng kul a ngai ve ni chu. Rengkai haia Silmadai ka zawng a um nawh. Laitui ka va fe nawk a, ka fe lai khawm khan inkhat Manu le Mama le kan inkawl zing a ni chu. Chu in kan lawi khan bu chu ka fak hman ṭawk, sawhphung ka sawhfai hman duk dak nawh, ka hmai ka phih a chu lotion khat chau kan nal a ni chu. Ka nu hin a mi ko a, la hmu ram mi tia, foundation mi nal a ni. Aw, ka nu foundation mi nal a, mak ka ti chu maw. Vawizan interview ei nei ding ti thu ka hril a ni chu. San chu kei ka nu le hieng zawng chu ka inpaw taluo. Iengkim ka hril vawng hlak a ni chu. Amiruokchu ama bul in love song ka la sak ngam hi, inring el el la maw. Love song zuk sak vel ka la inthlahrung hlak a ni chu. Chun hla, iemani hla ka siem khawmin, ti ang zawngin maw. A humming zawngin ka siem hlak a ni chu. Iengtin am ei nei ding, kei a inthawkin zukin phalamna riu maw, zukin inthlahrungna riu hi um hlak leiin. Chu ka nun hi interview ding hi ama khawma mi lo, a lungril tak chun mi lo phurpui ve chu ning a tih. A voi khatna ding ti nge ti, foundation a mi dal ti chu ka lo hril ni. A ṭha taluo. Kha laia i hril khat maw, naute doctor kan panpui a i ti a, naute chu tu nau am? Kan inkawlhai ti nge ti. Family pahni ti. Um dan chu maw kei hi. Mizohai sungkuo ṭhe sawl an ti, kei chu hi a overall ka ni tawp a ni chu. Eini tlangval um tak ei ni bawk, kan sung le kuohai hi, iemani damnawna, hrisel nawna, hospital-a lo um ngai ni sien la ka umpui a. Doctor pan ṭul a ka panpui a, damdawi lak a ṭul a ka lakpui a. Kha khan a overall a tlan kul ve tu tak ka ni lei hin maw. Ka chu ka la zuk hril sei dut a ni chu. Pa fel tak i ni a. Tuta i thil hrilhai po po a inthawk khawm chun, mi tam tak chun chu, rala inthawkin Jason hi ieng ang mi am a ni ti hai khawm an hriet naw ding maw. Ka nakie ta ka lo hril ta ang khan. Ana chu tuhin chu a tak ngeia interview-in iengkim lungril inhawng deuin i hung hrilnahai kha lawm um kan ti tak zet a. Chun maw, thil dang daih a. Vawizan hin, vawizana inhohlimna, inpawlpuina nei ding hin kan hung phone che khan. Keini chun kan inthlahrung em em a nih. Jason hi a mi hung pek nuom dim aw, subscriber hlak, YouTube channel a thar hawng chau ei ni a. Subscriber hlak ei la nei hlawm si, hi hi ei video hai hi ei zuk up ding chu ning a ta na chu, viewer hai mi an tam naw, a view tu khawm mi an tam naw ding a ni ti khawm kan hriet zing a, inthlahrung deua hung bi che chu kan ni a. Amiruokchu khang lai han nangin lawm takin i mi lo pawm pek kha, kha kha ka la zuk hril ni raw se, kan lawm taluo a. Kei khawm in mi fiel lei khan ka lawm. Rengchonghoi Media hai chun kan lawm tak zet a. A san chu nangni chu lo inlar ta ve kha, mi hriet lar ta ve kha in ni a. Keini hai YouTube channel-a mei mei hung inlang kha in nuom ding khawmin kan ngai naw a, amiruokchu vawizan hin phur taka i mi hung pekna chunga hin thil ei hril lak lo lai khawm ni sien la maw, kha kha ka la zuk hril ni raw se. Chun nang hi ka en che a, tlangval fel tak el, ram le hnama khawm ni sien la, khawtlang kohran hai khawmin hmang ngei ring a um a. Khawtlanga hin nina annawleh chel dam i nei am? Khawtlang hin chel tak chu ka nei naw. Amiruokchu kan hmang vong, kan hmang vong ti inla. Hmang theina phawt phawt chu an mi hmang vong tho a nih. Ei buoi ve taluo le hin active taluo kan um ngai naw. Amiruokchu thil ṭul taphawt chu an mi hmang vong chu a nih. Chun HSA hin committee member ka ni a maw. Committee, HSA Joint Headquarter. Thu tak ei ni, Muolvaiphei a ding la san chu. HSA, okay, okay. Hienga active taluo hi chu, a hran taluo chu ka active naw, amiruokchu khawtlang thil reng reng chu, hienga kan sial thil, khawtlang thil program ti vel chu kan sial chu ka nei chuong naw. Hi ka active vong tho, amiruokchu inkhat hi a pawt fe lo zawnga active tak khan chu ka nei chuong naw. A ni ngei chu ti. A ni le kohran tienga hin i nina hai dam maw. Khang kha ieng iem i chel a kohrana hin ṭhalaia, annawleh ieng iem i chel hai kha hriet nuom a um a. Kohrana hin keini hi Wesleyan Methodist kan ni a. Methodist. Aw, chu chu kohran tlawm kan ni chu. In 30 kan tling naw deu a. Muolvaiphei a chu. Aw, keini a Muolvaiphei bik a ding hin maw. Chel chu ka hau khawp el a, chel rawn tak khawm chu ka ni el thei ni, a san chu. Ti ngai te ṭhalai ni le Presbytery chen hai maw. Hin chel chu ka hau. Panga paruk vel chu ni el thei ni. Aw, paruk a ning ka hriet tu chena ka chel hai maw. A ni ngei chu ti a Presbytery level chena i chel i nei dam chu insung tieng, tun fak zawngna hung ngai a. A nih. Kohran khawtlanga hung ngai a. Kar chang hin chu i buoi map map ve ring a um a. Chuong lai zing khawm chun hla hai dam i phuok, i la phuok a. Hla phuok hi ka ngaituo a, a harsa ka ring a. Hla phuok hi i tun ngaituo dim deu a ei um chang hin ei thaw hlak a ni chu. Kei khawm zuk hril lang. Hla hi ka phuok rawn ve ta maw, darkar khat khawmin ka phuok. Amiruokchu hla phuok hin i mani kha chauha lungril, i lungril po po ei ngaituona po po ei senga ei phuok naw hi chu ring um naw ding hi, zuk ziek mei mei an lang lang ti ang kha chu a ni naw ding ti chu hriet sa a nih a. I chu lai chu i ka hriet thiem taluo che, khawtlanga hai i inhmang hung ngai a ta maw. Kohrana hai nina tam tak nei ve i ni lei khan insung khawm khang kha hung ni ding a ni lei khan. I chu lai kara chun iengtin am i hun hi inset? I nang le nang kha iengtin am inset thei, insung tieng khawm ni sien khawtlang khanga i ṭhang chu i ṭhang hman ding a ni hriet sa a nih. I hla hi iengtik hun velin am i phuok hlak a? Kei hi ka vang nia tieng ka ta, i dik tak chun vawizan khawm ka buoi ve el. Kan kohrana hin ṭhalai crusade kan nei ni chu. Zan tin kan la ṭhang a, zinga zan chen ding a na. Amiruokchu, speaker ti ngei te kan pastor pa na, kan local pastor a na. Call a, vawizan chu ka hman naw ding thu ka hril a. A na, nang tak i um naw chun chu, a mi tia chu ka hung san chu. A pat, a crusade kha ka ngai thupui naw na ni ṭhang na. San chu eini chu program, ei program kha hi taka ei lo siem lawk ta sa ni lei khan maw. Kha kha, a pat kha ka va si, ka va ngai nep thu ni loin, ka len hi si, tuta ei program ning ka lo hnawt lem a ni ti ka la zuk hril ni sien la. A ni ngei hla phuok hi, mi tam tak chun harsa ti tam tak khawm an um a. Kei chu Pathienin mal a mi sawm a tieng ka tih. Love song a tlangpuiin, a bik takin love song a fe ni lei hin. I phuok hun tak tak hi ka nei naw, lungrila hin tuin a tek hin an ka lungrila. Sim thaw lai dam. Aw, sim thaw lai dam maw, phat lem chu. Ana ki le, ei la hril kai thaw ding a ni lai zing lang hril ka tih. Hla phuok hi an tak ve khawp el a, dik tak chun, a mi tam tak khawmin ei thei lo a nia, a ṭhen ṭhen chu thei khawm chu lo um an ta. Kei chu Pathienin mal mi sawm a, hla phuok tieng panga hin mal mi sawm nasa khawp el a, mi tam takin nang hi mi talented an mi ti hlak a ni chu. Na chu kei chu talent ti ka phal naw, gifted ti ang zawng kan fe tir a. Maw, san chu pek liu liu a ni chu. Tuin talent le gifted ti chu an ang naw leiin. Ka hla phuok pakhat lem chu, thingkunga ka um lai ni chu. Kum dang 2019-20 lai vel hin rama sin thaw vong ka ni chu. Hi ei unau Thado hai rama dang kan um a khan. Thla khat thla hni hnung dam veng kan hung suk chau, suk tawp a, sin thaw a fak zawng ve lo ni leiin. Ram hnuoia. Kha lei khan sun chawl a dam thingkung dam ei kai a. Chu laia hla chang khat, chang hni, chang khat ka zuk ti chu, word khat, word hni maw. Khang vel ka hung inlang a, kha lei inthawka hla chu ei lo phuok ve ni chu. Kha lei khan, kei chu timing ka nei chuong naw, amiruokchu lungrila hung inlang hun kha ni ve nel. Amiruokchu ka lungrila tuin hla word khat, word hni lo inlang ta sien la. Kha a inthawk khan, Pathien zar chauin hla tlung tlam deu ka hung phuok thei ti kha ka la zuk hril sa ni raw se. I lungrila hla word khat word hni a hung inlang hai chu i phone-a i zuk type am annawleh chu lai chun sin inthaw lai chun notebook pen. Aw, um naw. Iengtin am i zuk. Ka by heart tawp el. Aw, i by heart. Aw. Ina i tlung phat i la hriet nawk zing em? Aw, ka hriet nawk el. Phone-a hai khawm type chuong lo. Aw, san chu khang lai khan phone ei chawi naw ni chu. San chu mi kan ram umna kha network bona dam a nia. Chun a ṭhen chu network bona khawm ei lo um a chu. Ka van chik si se chung naw na chu, iemani, in ei zuk inlawi a khan, ei zuk insilfai a maw, sinthaw dam ei zuk inlawi a khan, iemani, mani kha chun pha pha le lung, guitar dam ei zuk pha pha le kha hla ka zuk ngaituo a. Hieng thu ni chun chu, chuong chun a thu fe sien la, hi word pa, kha word pa lei khan, kha word pa dan tu khan a thu fe dan ding kha ka ngaituo a. Khang zo khan. A tam tak ka hla lo siem hai chu, a tam tak lem ka siem lem a nih. Aw, a ni ngei chu. Hla a ei lut ta rau rau chun vawizana ei inpawlna san taka lut ta inla maw. Hla hi tun love song i phuok ta a. Chun gospel khawm i phuok ta. Love song hi iengzat chi am i phuok ta? Love song hi maw, a tam ta khawp el a, amiruokchu tuhin upcoming hi pakhat ka nei a, Bila Sang nen hin upcoming pakhat ka nei a. Chun pathum, pali ni chu hla upcoming ka nei, hla pathum hi mi pakhatin a hung sak ding a, tun track kha in siem tir vong a, recording la thaw naw deu. Upcoming hai le khan a rengin. Upcoming hai reng maw, love song po hi 35 a ni teng ka hriet. 35. Aw. Chun i kum khawm 35 chu la tling lo. A la tling lo, aw. Ni ka tam lai nei an ta. A ṭha tak. 35. A ni le gospel hi. Gospel hi pathum a ni chu. Gospel pathum. Gospel pathum a ni a. Chun hnam hla ei ti. Hnam hla, aw. Hnam hla ei ti, aw, hnam hla ei ti. Tuhin inkhatna pakhat la zuk hril sei ka ti aw. 2019 khan kan ruolcham in ti ngei te. Doralpui, vawisun chen khan a group khawm kan la din zing a. Doralpui kan lo siem a, amiruokchu a hlawtling ta naw a, a hlawtling naw ti ngan te, ti el ka ti. Chuongchun 2022 khan kan sunzawm nawk a ni chu. Kha laia ding khan Doralpui ti hla kha ka phuok a. Hnam hla ang chun a fe thei tawh san chu, pasalṭha hla a ni ang deu le, a ni ang deu khan maw. Chun Manipur heng buoi ta, heng buoi zo khan, Tribal Ṭhang Fan Fan ti kha ka phuok bawk a, chu chu Doralpui kha Lalrindiki Hmar-in a sak a. Chun Doralpui, sorry, Hmar hnam chun Tribal Ṭhang Fan Fan ti kha Rebecca Lungtau-in a sak a. Chu zo a chun, aw, a chunga pahni chu ta, a hnam hla tak chu maw. Hnam hla pahni maw. Pathum ka zuk sawn a chu, aw, pahni lo ni chu. Gospel song kha pathum. Pathum, aw. Ti maw, pathum a ni, a ni le YouTube-a hai hin en thei dingin a um am? Aw, en thei vong a nih. Tu khawmin. Ngei chu ti. A ṭha. Hnam hla pakhat kha kei khawm nal ti deu ka nei a, Doralpui ti hla kha. A saktu khawm a thiem ka ti a, chun an ril ka ti a. Hmangai, ka hmangai ka dut pasalṭha. Iengtin am a ta li kha lai kha. I tlawm ta maw? I tlawm ta maw, Doralpui hma. Ka lo hmuk che an nawm, ei Hmar Thangsuo Puon le. Hi lai 2019-a i phuok a na maw. Chu, tuhin ka zuk ngaituo a. Khang lai khan chu Manipur buoina kha la um bek lo a ni chu. Chu an hung thaw, an hung thaw khan status-a hai an naw le, ka lo zuk en ve a. Inmil kha ka ti em em a ni chu. Chun mi tam tak khawma status an hung hmang a. An dit bek bek a ni chu. Kha kha lai kha ieng leia kha hla kha hnam hla khawm lo ni sien la maw. Ieng lungril puta i hung phuok dawk reng reng am? A naw le hi laia ei pasalṭhahai hma laia an lo famchangna le inzawma i phuok am a ni, a naw le ieng lei am a ni ti hai kha mi zuk hrilfie pek thei ding. Sei putin ka la hung hril a ni aw. Aw. Kha hla kha ka dakin a kita ka hriet ang deu khan Doralpui kha film ang kan lo shooting a. Chu chu kan lo shooting kha iemani chen chu kan phak an ta. Amiruokchu thil thaw ding reng reng tun hla pakhat siem ding kha man financial a ngai ve ni chu. Amiruokchu financial tieng khan hi ei intodelh zo naw khawm chu ni nga ta chun a harsa hla siem chu a lo awlsam lemna pakhat chu zo chu zung thei ni chu ti. Tun film ang zo hung ni te khan tha le zung seng a ngai a chun mi dang dang kha a hung ngai a. Chun ei inruol hun a hung ang ta naw si a. Kha lei khan kha film khawm kha puitling nuom le sin lam kan chu puitling zo ta naw ni chu. Aw. Khang lai khan kei kha hla lem chu ka lo phuok zeu zeu chun ta. Amiruokchu i khawm la siem lo ka ni chu. Chu kha laia ṭhuoitu deu hai, a director hai ti ngei te kha ngai khan nang hung phuok la mi ti a. Kei khawm mak ka ti khawp el kha hla kha. Chu a hla a um dan ding kha an mi hril a. Chu a tlangval pa chu thi nga ta chuong chu khang kha a ni ding a ti kha an mi hril a. Kha a thi dan le a tlangval pa a thi dan ding le a ngaizawng nu ti ngei ti maw, a ngaizawng nu a lo tuor dan ding kha ka ngaituona inthawk khan kha hla ka hung ziek dawk a ni chu. Amiruokchu 2019 a ka lo phuok a nia chu. 2022 khan recording kan thaw chauin ka hriet. Recording thaw chau. Oh. Chu lai chu maw Je, an hril dan chun, ka lo hriet dan chun chu kha hla kha zan khatin a zo vawng an ti chi chu. A thlukhai le, a thuhai le, thudik a ni am chu lai chu? Oh, a ni ngei kha, kha hla kha maw a mak ka ti chu. Ei chu Pathienin hieng zawngin talent a pek chi. Oh, hieng zawngin mal a mi sawm a. Mal a sawm. Kha lei khan lungril hratna mi pek a. Ka awi sawt naw kha hla lem kha chu maw, ka chu, a san chu, ka zuk ngaituo a chun, kan group hai khom chun, khang lai khan WhatsApp khom group ei siem phut, group a hung phut um lai ni chu ka send a ni chu. Kei ngeiin ka sak a, ka record a. Ka send a, nal lo ti, a ṭhen lem chun nal lo ti ve thei khawp el a. Oh. Zan khat, oh, zan khat ang a ni chu. Zan sawt le, darkar 1 le ti vel bak ni naw, sawt tak a maw. A ni ngei chu ti. A hla kha, chun a hla a thluk kha, a zir lai zingin maw. A saktu khom kha poimaw ni chu. A saktu kha Lalrindiki maw. Oh. I thlang fuk ka ti a. A rawlhai le inhme deu dingin a hung um kha, mi lungril a kui zuol bik a. Ti ngei ti, chu chu lai chu a thu kha, ei zuk se chipchier deu a ni aw. Tun hla kha 35 i phuok ta a. Upcoming khomin i la nei a maw. Oh. Chu chu lai chun i hla i phuok love song a bikin. Love song a hin ieng hla tak kha mi phuok hmasa tak? I hla tam deu i phuok lai hin a ieng kha am a hmasa tak? Ka phuok hmasa tak chu, maki khan ka lo hril zeu ta, thinglera ka um lai ka ti kha a maw. Hi, a san chu ka ngaituo vang vang a ni chu. Oh, oh. Vaihai hin, ei ti, rebirth ei ti, pieng nawn nawkna hi. Mi vaihai chun, vaihai ti velin an awi hi ti maw. Eini, ei Christian dana ding chun, thil thei lo a ni chu. Kha kha ka ngaituo vang vang a, tuhin mi pakhat lo dit ta lang. Amiruokchu ka chang si naw ding a. Kha lei khan pieng nawn nawkna lo um pal a ni chun chu, kei ka ta dam ni thei el di maw ti ang chu ngaidan ka nei ni chu. Oh. Kha lei inthok khan, ka lungphu suk rang. In another life. Oh, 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 oh. Kha lei khan, a hla thupui khan ka lungphu suk rangtu ti kha. Kha kha ka siem hmasa tak. Oh, Christina sak um khomin a hla a, in le, khawvel danga ei pahnin ti pa. Maw kha kha ang deu khan nang khomin i lungril ei zuk ngaituo tina ni chu ti maw. A san chu eini hi ka lungphu. Pieng nawn nawkna ti chu a um naw ding sa ni lo thei lo maw. A um naw ding sa ni, a um naw ding ei hriet lai zingin pieng nawn nawkna kha zuk um sien la chu maw. Ti kha, kha lai thu ka ngaituo inthok khan ka lungphu suk rangtu ti kha. Oh. Ka hung phuok dawk a nih. Kha kha ka hla hmasa tak ka siem, a hmasa tak kan siem hmasa tak a ni chu. Chun i hlahai hi kei khom ka lo bel chieng ve a, ka lo en ve a. A tlangpuiin hi broken tieng pang deu, i koidarna, i mei ti ding, i khang hla tieng deu vong, hla koidar broken song i ti ding am a ni maw hi, i lungrun deu khom a um, amiruokchu, broken heart tak taka an i phuok, lungril po po koidar hnunga an i phuok ang hin ka hmu ni chu pakhat, hla pakhat, i hla phuok laia pakhat. Kei khom in zana ka ngai mitthli thla zoi zoiin voi iengzam a ni ka lo ngai men ta chu. I ka ṭap rawl hretu ka lukham hi ṭawng thei sien tukin tak ti ve ngei a ti ti pa kha. Kha kha hla kha kei khom i ka hriet naw, zana hin ka ngai a maw, ka lo feel ve tawp, i a thuhai kha. Ieng leia lukham tak kha i zuk kuat dawk am, i hla phuokna ding a san hi, a tam tak lai zingin maw, a tam hme lai zingin, ieng leia tuta lukham kher kha tun ei u le nauhai khom ni sien, ei ruolhai khom ni sien, a mi hrethiempuitu ding chun um ta lo ding laia khan lukham a ṭawng thei lo tak kha i zuk ti a, a san chu um ngei a ti kha, kha lai kha i mi zuk hrilfie pek thei ding. Aw, hi hla hi a ni ngei, mi dang dang khom an min don hlak a maw, ka phuok dan a san chu lukham a zuk ṭhang sa lei khan a ṭhenin a lukham a ṭawng chun chu ti um naw ni ti ang dam maw, kha kha i ngaidan lo um ve ni chu, amiruokchu. Aw, aw. I mi a lukham chu a ṭawng thei naw ding a hri sa ni chu ti. Hi hla ka hung phuok ṭan dan maw. Hi hla ka hung phuok dan ti ro. Hi hla ka hung phuok dan chu um dan chu 2022, 21 a ning ka hriet a aw. 21. Covid lai khan ni chu. Na chu, khang lai khan kei hi taksa damnawna leiin, ka khuo sik a chu Covid kai lo ka ni chu. Chu chu Covid kai lo ka ni a, kan test vong a ni chu. Amiruokchu khan taksa chauin drip kan khai a ni chu. Drip kan khai a. Zuk hril ding inzak khawp um a, ana chu, hril thaw ei ta, ngaizawng ka nei ti ngei tih. Zuk inpuong ngei tih. Chu chu, ka thaw khat ka hung dam met, ka zie um met ta khan, drip kan khai lai thaw chu ni, kei hi tlangpuiin suna le zana kan khai ni chu, zan dar 8 hnung damin a san chu a suk thei taluo lei khan maw. Recording thaw ka fe ni chu, recording thaw ka fe a, chun ka hung kir a, ka hung kir zo khan, in kan lawi ta a, chun in kan lawi zo khan, drip kha khai hmabak ka ni chu. Kha khan a mi khaitu ding khawm chun lo um vawng ta a. Chuongchun, ngaizawng lo nei ve chu mi, ei lo hi, ti ngei tih, ngaizawng ei nei ta chun chu ei lo hlimpui ve chu ti. Amiruokchu thil kha ei ti naw ang zawngin hung um thut an ta chu. Kha lungril na taluo khan drip kan khai a, amiruokchu ei chang thei si naw ti ngei tih, a rukin lungril na taluo khan ei mitthli kha a far a ni chu. Kha ei lukham ei ku det, hi ka lukham ka ku det a ting ka ti. Kha ka mitthli kha ka lukham chung khan a far a ni chu. Ani chun chu khang lai taka ka lungril nat zie le ka tuor zie hai mi hrietpuitu chu ka lukham bak ni lo ni chu. Oh. Chuleiin kha lai khan ka ṭap hi ting ka, ei lukham dam ei sie de ṭap a. Ei ṭap chang um ve ni dik char chun. Iemani ngaizawnghai thil lei khawm ni chun. A chang le family problem lungril sawt luo lei damin maw ka ṭap chang ni tam a ni ka mitthli tlak chang. Kha lei khan lukham kha ka ku de ṭap a chang ka sie de ṭap a ka ṭap ngawi ngawi. Hi a ri suk ding a kan lau ve ni. Ka nu damin mi hre pal a ti ti kan lau ve ni chu. Ka ṭap, ka ṭap a chu ka mitthli lung kha ka lukham khan a hruk a ni chu. A hruk ting ka ti, san chu a lo dang ve ni chu. Kha lei khan ka ṭap ruol hretu ka lukham hi ṭawng thei sien la chu. Tuorin tak ti ve ngei ti. Tuorin tak ti ve ngei ti. Ti kha, kha lai kha, kha la kha, a tawi zawnga ding hril ding chu sei a chu, a tawi zawnga ding a chu. Nang ngaia ka ṭapna mitthli a hruk fai hai hi mi suknatu nang leiin. Chu chu lai chu ngaizawng ka nei i ti a, in inṭhe. Kan inṭhe ni chu, a san chu. Okay. Kha kan inṭhe kha, iengtin am i ti ding. Dam naw lai taka hung ṭhe che. Inring naw lai tak a ni chu, inring naw lai tak inṭhe thut a ni chu. A san khawm a um naw a ni chu. A san khawm a um naw. Tun van sielna, van halna ti khawm a um chuong naw. Amiruokchu inring naw lai taka inṭhe ni lei khan. Eini khawm, ei dam naw lai maw. Ei dam mi hrim, ei taksa bawrsawm lai, ei chau lai chu. Ṭhangpui ei ngai lai taka. Oh, khang lai taka, a mi ṭhangpuitu ding taka, khang a mi ti kha. Ṭhangpuitu ding takin a hung ṭhe nawk chu chu. A na kha lei khan. Hi hla hi an ril ka tina san chu. Tun, hla mi nan phuk hin maw. Lungril po po a an i phuk pa hi chu a rau khawm a um bik a ni, love song khawm ni sien la. Pathien hla, gospel song hai khawm hi a rau a um. I love song khawm hi a rau a um naw ei ti thei naw reng reng a um a nih. Lungril po po an i phuk hai hi chu maw, i mi ṭhenkhat ta ding chun ni hriet mitthli tlap zoi zoi puma lo ngai i a thei taluo ni, a rau hi a um ve ni. Kha lei khan hi hla khawm hi i chunga true story tak tak maw, i thil tuoka inthoka i hung phuk a ni lei hin, a awm ka ti, kei khawm ka mitthli lo tlapui kha. A san chu, a ni ngei, ei u le nau hai kuoma ei hril ngam lo, nu le pa hai kuoma ei hril ngam lo kha. Ei lukham bak kha. Vawizan hin i hriet thar ka nei a nih. Lukham hi lo poimaw ni maw. Poimaw taluo, poimaw taluo. A san chu, ku ding ei nei naw laia ei ku pa. Ei mitthli tlak mi hrepuitu pa kha hung, lukham hi poimaw ni. Ka ṭap ruol hretu a saktu kha, a hming i mi hril pek thei ding. A saktu hi ka zin pa na, ka pute ngoi ngoi na, Obed Pu Lamte na maw. Obed Pu Lamte. Khang lai khan. Ama khawm tlangval a nih, amiruokchu chu ama khawm hi nau nei ve ta. Ama, Obed Pu Lamte a saktu tak chu. A rawl le khawm an hme a, a hla thu hai khawm kha chun i a sak kha a ursun ka ti a maw, kha kha ngai inhawi ka ti a. Thlirtuhai lo en dingin kha hla kha nang khawm ni sien, kei khawm ni sien, ei lo ṭappui ve ve ni. Thlirtuhai khawmin ngainu ve an ti. Tuhin, Tlangval Jason-in a phuk Ka ṭap ruol hretu kha lo ngai ei tih. Ka hlimna ding ka tawng ta, tiin tlang ka khekpui. Mi duot thiemtu le mi hmangai thiemtu ding. Aw, ieng him lung i herpui. Ka hlimna ding i sawn kha, ni tin ṭapna nan chang. Ka ṭap ruol hretu, ka lukham hi ṭawng thei si. Tuorin tak ti ve ngei a ti, nang ngaia ka ṭapna. mitthli a hruk fai hai, mi suknatu nang leiin. Tuta ei lo en zo char kha, Ka Ṭap Ruol Hretu Ka Lukham Hi Ṭawng Thei Sien a nih a. A saktu khawm kha a thiem em em a, a phuoktu khawmin lungril taka a phuok a ni leiin, thlirtuhai, entuhai khawmin in mit a thlei hle ring a um a, lungril takin in lo ngai seng ka ring a nih. Tu khan Ka Ṭap Ruol Hretu Ka Lukham Hi Ṭawng Thei Sien La ti kha ei zuk hril zo ta a. Nang hi ka en che a, hmangaina hi i lak ursun hmel bik a. Chu, an le tu hin a bikin thlirtuhaiin an hriet nuom vawng ka ring. Jason hi a single am, a naw le ngaizawng nei a ni am ti hai khawm hi an hriet nuom ding che a ni chu. Tun, khalaia i lo, iengtin am ka ti ding, i ṭhe ta pa kha chu khang khan ni ta sien la, a tharin lungril tharin hmangaina thar le i hung indawn dawk nawk ngei ka ring a. Chuleiin chun vawizan hin relationship status maw kha mi zuk hril pek rawh aw. Indawn mawi naw chi khawm ka zuk ruot bek naw a hieng thil hi chu. Poi naw, poi naw. Tu taka ka relation hi chu ka single naw. Single naw. Okay, a ṭha taluo, ṭha taluo. Tlangval hieng anga hmel ṭha hi i single chu ka ring naw reng a nih. Fel bawk. Chun nanga neitu che hi an vang nei ding ka ti tawp. Ka ṭawng rawn naw ding. A ni le nunghak, a naw le nuhmei i dit zawng hi ieng ang mi am an na? Pa deu thur am, a naw le nu deu dat am, a sam sei am, a sam tawi ti hai khawm kha mi zuk hril pek rawh. A ni ngei, mihriem chu a ṭha taka inthawk, a ṭha taka inthawk a, a si tak che nuhmei khawm ni inla, pasal khawm ni inla maw. Duthusam dit zawng a ni seng chu ti. Kei ka dit zawng a ding chun, a bik takin, a tu tu khawma pasal ta ding chun i dit zawng vawng a na. Pathien ṭi mi, kha chu first priority ni a maw. Kha chu a lo thei lo pakhatna ni a. Chun mi harsa ei ni lei hin, khawsak mi relbawlpui theitu ding, ei insung mi enkawlpui theitu ding tuin, ei lo harsat lai ni khawmin, ei lo nei naw lai khawmin, a mi tuorpui ngamtu ding nuhmei ka ti ta. Hmel hi chu siemfawm thei a ni naw, ei ti hlak a chu hriet. Amiruokchu hmel kha chu thu khat lo ni sien la. Chuong ang mihriem chu ka ti ta kei chu. Chun mi lungril tlung ni sien la. Kei chu, nakie ta ka hril, a bula inthawk, a bula ka lo hril tang khan, ka nu mi enkawl ka ni leiin. Kei ka nek hmanin ka nu hi hmangai lem sien la ka nuom a. Ka nu, kei a mi hmangai anga ka nu a hmangai khan chu ka hmangai nawna chhan ding ka hriet naw reng reng. Kha lei khan ka nu hmangai theitu ding nuhmei ka dit. Chu po chun ka dit dan chu. I zuk hril dan chun, hmel tieng, dung tieng, sam tieng hai khawm chu i buoi naw. Kha chu ka buoi naw. A hmangaitu che le in insung hmangaitu ding maw. Kha kha a ṭha ka ti kei khawm, lungril hi a poimaw a maw. Kha hma khan sukna tin i lo um ta. Tuta i di tawng hi a ṭha tawkin i hriet am? I lung a hlu am? Pathienin a mi pek lai chu ka duthusam, duthusam i ti mihriem chu ei duthusam duk ti el hi an tak ve khawp el a. Amiruokchu Pathienin, hi i mit, Pathien ka zuk ti chu, sorry. Ka ta dinga ruok, ka tawng lai po po a ding chun chu ṭha ka la ti tak. San chu iengkim ka sie cha maw. Ka ngirhmun, thil ka lo thaw ni raw se, fena ka lo nei ni raw se, iemani thil dang dang ka lo thaw a. Tuin ngaizawng ka nei ta te khi nan. Ngaizawng nei laia broken song va phuok khawm hi, kei ka ta ding hoi nawna chen um chu ti. Amiruokchu ka laina ni leiin hin, iengkhawm a mi khap ngai naw ni chu. Kha ni khan a mi support lem a nih. Khang tawpa mi support theitu kha chu maw chun iengkima ka nu mi ngaituo pektu, iengtik lai khawm ka nu ngaituotu nuhmei kha chu kei ka ta ding chun chu, iengtin am i ti ding, zuk hnawl zuk hnar maw kha chu thil thei lo a nih. Kha lei khan, kei ka ta ding chun tu chena ding chun chu a ṭha. Lawm a um tak zet. Nuhmei i lungril lak zawng tak i hei hmu hi. Hi laia i lo suffer-na kha Pathienin a hrietpui che khawm ni ta, inlan nei naw. Pathien ruot a ni ti khawm chu ei la ti ngam naw. Amiruokchu tu tu a i condition a ding chun chu i hlimna a ni ve kha. Kha kha ka lawmpui tak zet che a. Hmangaina hi i lo hrilfie ding ni sien la, ieng ang takin am i hrilfie ding? Hmangaina hi kei ka hrilfie dan, ka definition a ding chun Mi han an mi hmu pek thei lo. Mani a fie taka ei inhmu tiin a sawt tam ka zuk hril fie ni raw se. Mihaiin an i hmu thei lo. Mihaiin eini a, an hmu thei lo. Aw, an i hmu pek thei lo. Eini fie taka ei Fie taka i hmuna kha. Aw, chu chu hmangaina maw. A ṭha lawm a um. Chun hla ei siem reng reng hai hi YouTube channel-a hai ei upload a. Kha taka khan i upload ka lo suina a khan chu, 91 videos vel chu niin ka hriet ta. A ieng hla tak kha am i views a tam takin i hriet? Tu chena tam tak dinga ka ring chu, a zat tak chu ka hriet naw a maw. Khat B. Lalsanglien a sak. B. Lalsanglien a sak. Kei neka hmangaitu tawngin ti kha. Aw. A ni el di maw? Ka tak chieng naw. Aw, Kei neka hmangaitu tawngin B. Lalsanglien a sak kha maw. Annawleh, love song sak mi ka ni a, love song chau sak ka tih. Gospel song sak mi ka ni a, gospel song chau sak ka tih. I ti ang chi kha, i mi zuk hril pek la chun, i love song sak hi iem a pawina a um a ti khawm mi zuk hril pek rawh aw. Aw, hi chungthu hi a buoithlak ve khawp el a, a san chu Christian society a um ei ni le. Mi tam tak chun chu love song sak hi suolang deu ei ngai. Chun love song sak mi chu mi suolang ei ngai chu ti. Khang taka khang ngaidan nei pawl kha ei um a ni chu. Kei khawm voi tam tak an mi ti ve tho. Kohran rama ka thei tawpin rawng ka bawl a. Love song ka sak le Pathien rama ka rawng bawl ding ka la ṭhul naw reng reng. Ka sak leiin ka ti ni. Ka sak leiin ka rawng bawl ding ka ṭhul ṭhak naw. Timing ka siem ve thei ni. Chun Pathienin mihriem a siem a, hmangaina leia mi siem ei na. Chu a mihriemhai chu inhmangaitu dinga siem ei ni chu. Chu hmangaina hla ni chu tuta love song ei ti tak chu. Kha leiin kei ka ti ngai ding chun chu, a pawina ka hriet. Amiruokchu, iengkim ei thaw hi, Lal Pathien ei inkar mi sukhlatu ni naw sien la. Love song ka sak leiin Pathien le kan inkar hla naw sien la. An dik. Pathien le, Pathien hla ka sak leiin love song le kan inkar hla naw sien la. Tuhin, mi tam tak khawma love song an sak ve tho ni. Hi, tuhin, mi tam tak love song lo sak ta. Amiruokchu Pathien tieng a hi a lo let ta ti ngei ti maw. Khang zawnga hi a gospel tieng lo fe ta khawm an um a nih. Tana chu tu khawm ei va dem ding naw. Amiruokchu Pathien hmangaina mi siem ei ni leiin. Chu a hmangaina mihriemhaiin ei hmangaina ei zawn ding. Ei suklangna maw. Love song ka lo sak a ni khawm an ka hril tak a ni kha, Pathien le ei inkar mi sukhlatu ni naw sien la. Kha kha kan. Aw, a ṭha khawp el. Kha lai kha mi tam takin i debate a khawm hmang thei in a um ka ring hi, hi lai topic hi. Ei ngaidan hi an ang naw seng a ni a. Nanga inthawk khan chu, mihriem le mihriem inhmangaina maw, kha ngai ei hril dawkna a na, Pathien hla chu gospel song chu Pathien ei hmangaina a suklangna kha an dik ve ve a nih. An dik tak pa ti hi a um thei naw. Ei lungril hi a poimaw tak a. Chuleiin chun a ṭha khawp el i hung hril kha. Chun, 25.1K subscriber i nei ta a. Hi taka hin a tlawm a zawng dam YouTube-a inthokin, sum lak lut dam hi i lo nei ta am, am i la lak lut naw lem? Ka nei ta, aw. Nei ta maw? Pathien zar chun lawm a va um de aw. Kei hi, ting ka ti. Hla kha hi content ka nei naw ang hin views ka hmu ṭha ting ka ti. Ei hlahai Pathien zarin hi min an lo ngaina a, tuhin hla ei hung siem ta phawt hi, ei hung siem ta phawt ti ngei ti. A viral pei, a bik tak kei ka i phuk le mi dang i sak a insiem la maw. An mi ngaina dang lo pei a. Kha le khan content le mi chu ka nei zing zing thei naw ni. YouTube-a ta khawmin ka zat ka tuk hril thei ta ro chu. Voi li voi nga vel chu mi tang a te. YouTube-a ta ka draw tuk hi maw. Chung dia chu ni teng ka hriet. E, lawm a um taluo. Hla dang dang hung siem pei ta chun i hla tharhai khawm chu nghak hla um tak zet a. I project khawm tu hin i nei zing a ni a. Chuleiin chun, thlirtuhai popo kha, Jason T Pulamte YouTube channel la subscribe lohai khan lo subscribe inla, like, share, comment hai khawm kha thei vawng a nih, ti kha ka hung hril ni raw se. Chun, i hla laia i dit tak pakhat mi hang sak pek ro, live ngei ka ngai chak a, kei khawmin maw ka ngai nuom a. Chun thlirtu mipuihai khawmin an ngai nuom ka ring a, mi sak pek ro aw. Awle. Ka hla phuk lai mi pakhat ka ṭap rawl hretu ka lukham i ṭawng thei sin ti ka hung sak ka ta. Hi hla hi ka sak ngai naw a, phuktu ei ni angin composer ei ni a, ei sak ngai bek naw lei hin. Ei lo thiem ngai ni chuan, thlirtu mipui an lo hriet thiemna deu sei ni. Ka lungril hriet a. Ka hlimna ding ka tawng ta, tiin tlang ka khekpui. Mi dutu thiemtu le mi hmangai thiemtu ding. Aw, ieng hin lung i herpui. Ka hlimna ding i sawn kha, nitin ṭapna an chang. Ka ṭap rawl hretu, ka lungkham hi ṭawng thei sien. Turin ta ti ve ngei a ti, nang ngaia ka ṭapna, mitthli a hruk fai hai hi, mi suknatu nang leiin. A ngai a va zuk inhawi char char. Tak ku chu ei nun hlui liem ta hnunghai min ko suk tir u in ka hriet a. Hnawl ni hi a rinum maw? A rinum a nih, aw. Thil rinum tak a nih, amiruokchu hnawl hi a rinum lai zingin a phut hlim chun a turin tak a tih. Hung sawt pei a, malsawmna lo ni hlak a ni kha. A ṭha, i lawm a um. Vawizan hin tlangval Jason, buoi tak kar khom ni la maw, buoi takin um la, insung tieng khom ni sien la, i kohrana khom thaw ding tam tak nei i nih. Amiruokchu Rengchonghoi media hai fielna hi i ngai poimaw taka i mi hung pekna hi kan lawm hle a. I hma tieng pei khom Pathienin malsawmin i ṭhuoi pei sien la che. Chun keini subscriber khom kan la hau naw a, viewers khom kan la hau naw ding. Amiruokchu a bul i mi ṭan pekna hi theinghil naw kan tih. Vawizan ni hi inchik tlak, ni inchik tlak tak a nih. Rengchonghoi media ta ding chun kan lawm tak zet che. Pathienin malsawmin ṭhuoi pei sien la che, ditsakna kan hlan che a nih. Ka lawm. Kha chena khan tlangval Jason Pulamte le hohlimna chu ei zo ta a. Thlirtuhai popo in renga chunga kan lawm hle cheu a nih.